Bekal mah Juragan Dipati Arjuna ini teh lagi nyari bekal. Tujuannya mah supaya nanti perang Bratayuda bakal terjadi kemenangan. Perang Bratayuda mah bukan perang saudara, Pak. Perang saudara antara Pandawa dengan Kurawa. Saya mau tanya sama Bapak, Pak, kira-kira hubungan Pandawa sama Kurawa teh apa sih, Pak? Sebab belum jelas benar. Kalau Kurawa lahir dari Juragan Destarata. Kalau Juragan Pandawa lahir dari Juragan Pandu Dewanata. Antara Juragan Destarata dengan Juragan Pandu Dewanata itu teh ade abang. Busuk. Berarti bukan orang lain, oh, bukan orang lain. Yang menjadi persoalan itu teh tahta kerajaan negara Astinapurwa. Ayeuna urang kudu kumaha ieu Bapak? Cicing we heula. Cicing sia maulah gandeng ada kucing nyolong dendeng. Kalau lagi serius deh. Ada-ada aja Kang Udel. Kang Udel kita main tebakannya. Main tebakan apa sih, Reng? Apa sebabnya kuda dikasih kaki, kebo dikasih kaki, kalau ular emang nggak dikasih kaki? Nah, kata siapa ular nggak dikasih kaki? Emang ada kakinya ular? Coba dah. Iya benar. Kebo makanya nggak dikasih kaki, makanya dikasih kaki supaya jualannya kenceng, supaya larinya kenceng. Kalau sapi lah sama. Ngapa ular nggak dikasih kaki? Apa coba dareng? Sebab ular kalau dikasih kaki, kaki kita habis dicatok. Apalagi ular kobra mah. Apalagi ular kobra mah. Ular kobra lagi keluyur kaki kita angsrong indah. Kalau nggak modal, buset, kalah satu gua. Apa bedanya rok sama kapal terbang? Ayo dah. Lah jauh. Kalau kapal terbang mah dari besi bisa kabur. Kalau rok mah dari laut. Bedanya jauh. Jadi menurut lu, nah itu bedanya. Kalau kapal terbang mah dari besi, kalau rok dari laut. Salah. Goblok. Udah. Kakang Semar. Tuh. Mau bagaimana lagi nggak ketemu ini, Pak? Maksudnya deh, itu juragan kita. Dawala, saya juragan. Cepot, Abi. Ya syukur tuh cepot tuh di abri mah. Tuh kan, gua jangan sudah baik. Nggak ngerti juragan. Lain abri, juragan abri, saya. Nalagaring, saya juragan. Coba kemarin dulu Kakang Semar, ya rasanya udah berhasil saya mendapatkan petunjuk dari Dewata yang agung. Ayo anaknya sabar juragan. Ya kalau juragan emang udah hasil tapak terpuja semedina, berarti ada harapan kita buru-buru balik. Oh, rasanya kangen udah mama di Tegal kemarin di Mangga. Juragan kenal jeung abdi Cepot. Syukur atuh, syukur, Juragan. Duduk dulu, Pak. Juragan masih kenal sama saya? Nalagareng ya. Syukur kalau juragan masih kenal, tapi juragan biar tambah berbulan-bulan badan mah bukan tambah kuruk mah gemuk ongko, karena juragan tambah cakep, kulitnya juga bersih. Ini batu cincin beliau safir, juragan. Masa blau safir merah? Oh, kalau merah mah berarti merah lima, bukan? Ini teh masih golongan pandan. Nah, kalau pandan mah cocoknya jangan timbang satu, juragan. Kalau bisa mah dicampurin sama kinyang. Maksud diri sampean atau sebelah kanan kita make kinyang perak, sebelah kiri kudu make kinyang garam. Nanti artinya ya kalau udah jangan diterusin. Si garengnya jadi apa aja ya? Ya, tadi ini mah kita mau ke jauh plak bener ya. Jadi sebenarnya begini, Kakang Semar, dalam petunjuk teh bener, antara Pandawa dengan Kurawa teh mau nggak mau bakal terjadi perang Bratayuda. Apa nggak bisa itu dimusyawarahin? Namanya orang sama saudara, juragan, itu menjadi ketentuan Yang Maha Kuasa. Pan Kakang Semar bilang yang namanya ketentuan Yang Maha Kuasa mapan bukannya tibang di perang aja. Jodoh, umur, milik, rezeki itu teh aturan Yang Maha Kuasa. Jodoh seribu kali kita pengen bener dari muda apa tua ya, kalau emang waktunya copot, kalau emang waktunya berpisah mah ada aja jalan ya. Benar, juragan. Pan kadang-kadang supaya jodohnya panjang, bini jangan lagi sifatnya dibawa senang, dibawa susah juga mau. Tong boro sifatnya uang belanja cukup apa kuat kulik-kulik juga dilakonin. Supaya apa? Supaya rumah tangganya bener. Eh, kesono ini lakinya yang dago. Kadang-kadang ada laki yang bener, kerjanya serius, sama bini sayang, sama bini cinta, eh bininya yang daglok. Ya, kalau emang di jalan begitu ngedadak-dadak lah ada pihak ketiga. Apa coba pihak ketiga? Pelakor sih. Pihak ketiga mah bukan pelaktor, kondensor. Yuk, ilah, lain kondensor, goblok. Pihak ketilu mah kolektor. Salah tuh. Pihak ketiga masa segala kolektor? Pihak ketiga mah kolor is, juragan. Aja ge pihak ketiga mah martabak telur. Udah. Ya, umur begitu juga. Seribu kali umur kita pengen panjang dari muda apa ngalamin anak cucu bahkan sampai ke cicit, kalau udah waktunya putus mau diambil sama Yang Maha Kuasa, mau bisa berbuat apa diri kita? Sebab yang namanya jodoh, yang namanya umur, yang namanya harta itu titipan dari Yang Maha Kuasa. Percaya, juragan, percaya. Jadi menurut petunjuk dari Dewata, perang Bratayuda bakal terjadi, tapi dalam petunjuk yang namanya Pandawa itu bakal dapat kemenangan. Ngan soal siapa yang bakal jadi panglima utama mah belum ketahuan. Mudah-mudahan aja keadaan Pandawa semua antara Gatot Kaca, Kakang Bratasena yang lain siap menjadi panglima perang dalam perang Bratayuda, Kakang Semar. Sampai nyebut Jastata di hadapan Arjuna, Satria Panengah Pandawa. Wadah, Arjuna, tolong diri kaulah, Arjuna. Hai hai hai. Kamu juragan mundur lupakan. Mundur dawala. Datang niratang demang. Apa kabar, Arjuna? Baik, siapa diri sampai? Datang niratang demang. Selendra saling sumeh. Raja Satria, siapa diri sampean, asal muasal dari mana, juga maksud dan tujuan apa datangnya ini ke pertapaan Arjuna? Aku asal utusan dari Begawan Puja Sarwa, dari pertapaan Gunung Parasu. Maksud dan tujuan, maaf Arjuna, atas perintah dari Wiku Begawan Puja Sarwa, aku diperintahkan menemui Arjuna buat minta pertolongan. Sebab di pertapaan Gunung Parasu, masyarakat yang ada di pertapaan Gunung Parasu nggak ketemu pada ketenangan. Adanya rombongan para buta denawa dari negara Karas Kencana, tujuannya mau ngelamar adik aku Dewi Pujiastuti. Jadi ada gangguan di pertapaan Gunung Parasu, makanya aku datang di hadapan diri sampean. Bagaimana, Kakang Semar? Aduh, ayah juragan, sinuhun juragan. Rasa Kakang Semar, jangan lagi sifatnya kita kenal kalipun kita nggak kenal, wajar kita ngebantu yang butuh, nolong yang perlu. Mudah-mudahan ini salah satu jalan dapat pertolongan nanti dalam perang Bratayuda. Juragan, sinuhun juragan. Bagaimana, Arjuna? Mudah-mudahan Arjuna ada kekuatan lawan Buta Denawa. Siap Arjuna ngebela, ngan umpama nggak ada kemajuan, jangan salahkan Arjuna. Arjuna mau ngebantu, Arjuna mau nolong juga rasanya terima kasih diri aku. Mari atuh Praja Satria, kita ke pertapaan Gunung Parasu. Mangga, Arjuna, ikut pada diri aku, kita ke pertapaan Gunung Parasu. Mangga. Mari Satria, mari Arjuna. Kemana, Pak? Ke pertapaan Gunung Parasu. Surut, udah jalan-jalan lagi aja. Ya pikiran saya kita kali, Pak. Juragan di Pati Arjuna udah kelar, mah kita balik ke Tegal Karang Tumaritis. Rasanya watir sama emak di Tegal Karang Tumaritis. Yang namanya perempuan, Pak, ditinggal sama lakinya, ditinggal sama anaknya. Baik kalau di Tegal Karang Tumaritis nggak ada gangguan, coba kalau ada gangguan. Mudah-mudahan we nggak ada gangguan, kalau tiba mudah-mudahan, kalau kenyataan. Coba pan yang namanya emak mah, biar katanya punya lakinya jelek juga, pan mama muda masih cakep kongko. Sekarang kita lagi di hutan nih, ngiringin juragan Dipati Arjuna, tahu-tahu ada datang lelaki 10 orang ke Tegal Karang Tumaritis, terus emak diperkosa, masa nggak habis? Coba si Udel memang pikirannya kayak gitu. Bukan pikirannya, Pak, curiga mau wajar, kita khawatir mau wajar. Ini lagi bini kita cakep, apa yang namanya perempuan menjelek adanya ngeganggu. Nah, tuh Acep bininya sengkilang, yang lain nggak ada yang doyan, ada juga yang ganggu. Tetangganya Del, bukan, Pak, genderuwo si. Ayo, mana yang lain? Cepot, careng, kita ikut juragan Dipati Arjuna. Mari, Del. Derek, mudah-mudahan di pertapaan Gunung Parasu makanan banyak, kita bisa benar makan di sana. Gatut Kaca bertemu pada Batara Kresna Paja negara beda lain. Wah, wah Batara, wah. Gatut Kaca, aduh, syukur kita ketemu ini di alas pindah cara. Gatut Kaca, Untung wa selamat wa. Benar wa teh diganggu pada Prabu Gordaikna, raja negara Karas Kencana. Duduk dulu, duduk, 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 duduk. Rasa khawatir diri kaulah sebelum bertemu pada wa Batara, merasanya belum tenang pikiran Gatut Kaca. Ih, terima kasih. Sekarang di mana adanya Prabu Gordaita? Jadi sebenarnya Prabu Gordaitna teh lagi nyangkut di puun duri, wah. Ya karena aku nggak tahu, saya turunin dari itu puun duri, saya bantu, saya tolongin, wah. Terus ya akhirnya begitu dia ngaku bakal mengganggu Uwa Batara Kresna, saya sangkutin lagi itu di puun duri. Kenapa nggak ditangkap pada diri sampean? Ya kalau memang perintah dari Wa Batara, sekarang juga bakal saya tangkap. Nyatanya itu Prabu Gordaita. Permisi diri kau dulu, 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 dulu. Sabar, sabar. Memang dari apa sebab Wa begini, Jang? Bukan berarti keadaan Gatut Kaca punya pengebisa nggak seberapa, tapi rasa diri Wa Prabu Gordaitna teh bukan raja sembarangan, dia punya ilmu, punya pengebisa di atas kemampuan Gatut Kaca Satria Pringgandan. Ya buat Gatut Kaca sih jangan lagi sifatnya kalahnya Gatut Kaca, sering minta dikubur hidup-hidup, saksiin pada diri wais, jangan sombong.